በዚህኛው ቪዲዮ የምናየው ስለ control flow ነው። control flow in Python ስለ variable ስለ string ስለ basic ኮንሰፕቶች አይተን ነበር ከዚህ በቀደም በሰራነው ቪዲዮ እና በዚህኛው ስለ control flow እናያለን። Booleans and comparisons. You are making a great progress, so well done. You are definitely ready to meet another type in Python. So we have made strings, integers and floats. Stringዎችን ኢንቲጀሮችን እና ፍሎቶችን አይተን ነበር። አሁን ደግሞ ቡሊያኖችን እናያለን ማለት ነው። Booleans have two values, true and false. True and false ብቻ ሁለት ቫልዩ ነው ያለው ቡሊያን የምንለው ዴታ ታይፕ እና እናያለን። What are the two Boolean values in Python? True and false. በካፒታል ነው የሚጻፈው። We can create booleans by comparing values by using the equal operator. እንደምታዩት ሁለት equal to ኦፕሬተሮችን በመጠቀም ወይም ይሄ comparison operator ነው የሚባለው ያን በመጠቀም ቡሊያኖችን እንትን ማድረግ እንችላለን ኮምፔር ማድረግ እንችላለን ወይም ቡሊያን ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ኮምፔር በማድረግ ጀስት የሆነ ነገር ኮምፔር ስታደርጉ በሁለት equal ሳይን እኩል ከሆነ ትሩ ነው ካልሆነ ፎልስ ነው። ስለዚህ ቡሊያን ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ከዛ ይሄን ኮድ እንደምታዩት my boolean equal to true ይላል። print my boolean ስትሉ ትሩ ነው የሚሰጣችሁ ምክንያቱም እዛ ይሰየመው ምንድነው ትሩ ብሎ ነው። እና ሁለተኛው equal to ሳይን እዚህ ጋር ሁለት equal to ባይዚ እንዳትወዛገቡ አንድ equal to እና ሁለት equal to ሳይን የተለያየ ሚኒንግ ነው ያለው። ሁለት equal to ሳይን ሲሆን ኮምፓሪዥን ነው። አንድ equal to ሲሆን just assign ለማድረግ ነው የሚጠቅመውና ለምሳሌ እዚህ ጋር ላይን አራተኛው ላይን ላይ print 2 equal to 3 ሁለት equal to just comparison ኦፕሬተር ነው እና ሁለትን ከሶስት ጋር እኩል ነው እያለ ነው። ይሄ ፎልስ ነው አይደል? ስለዚህ ፎልስን ነው የምናገኘው። ስድስተኛው ላይን ላይ ደግሞ print hello equal to hello ተመሳሳይ ነገር ነው። ስለዚህ ትሩ እናገኛለን ማለት ነው እኩል ስለሆነ ኮምፔር ስናደርግ እኩል ስለሆነ ራን ስታደርጉ የመጀመሪያው ትሩ ነው፣ ሁለተኛው ፎልስ፣ ሶስተኛው ትሩ። Be careful not to confuse assignment or one equal sign with comparison to equal sign እና እንዳትወዛገቡ ነው የሚላችሁ። Fill in the blanks to create a variable is online and assign the value true. is online ትላላችሁ ከዛ ትሩን አሳይን ታደርጋላችሁ ማለት ነው። The Boolean data type has one of only two possible values, true and false. Note that the values must start with a capital letter. በካፒታል ነው የሚጀምረው። ለምሳሌ እዚህ ኮድ ውስጥ እንደምታዩት ኦፕን ይልና ትሩን አሳይን አደረገ፣ ክሎዝድ ብሎ ፎልስን አሳይን አደረገ። ስለዚህ print open ሲል ምንድነው አውትፑት የምናገኘው ትሩን ነው ምክንያቱም በኦፕን አሳይን ያደርገው ትሩ ስለሆነ በክሎዝድ ደግሞ ፎልስ። ስለዚህ ኮዳችን ይሄን ይመስላል ማለት ነው ረን ስናደርገው። Fill in the blanks to output the value of the open boolean variable. ስለዚህ እንደምናደርገው እዚህ ላይ print እንላለን ከዛ open. Comparison. Booleans are created when comparing values. Python has a number of comparison operators like equal to, not equal to, greater than, smaller than, greater than or equal to, smaller than or equal to የተለያየ አይነት ኮምፓሪዥን ኦፕሬተሮች አሉት ፓይተን እና ጀስት ሲምቦሎችን ተመልከቱ ምን እንደሚመስሉ። ኮዱን እዚህ ጋር ስናይ ምንድነው የሚለው x equal to 7 ብሎ አሳይን አደረገ ቀድሞ ከዛስ print x not equal to 8 አሁን ትሩ ወይም ፎልስ ነው አውትፑታችን የሚሆነው። ስለዚህ ሶስተኛው ላይን ላይ ያለው ኮድ ትሩ ነው ፎልስ ነው የሚሆነው። ትሩ አይደል 7 ከ8 ጋር እኩል አይደለም። ስለዚህ ትሩ ነው የምናገኘው። አራተኛው ላይን ላይ ደግሞ print x greater than 5 ይላል እሱም ትሩ ነው።
print x less than 2 false ነው እና ቀጣዮቹ ሁለቱም ትሩ ይሆናሉ ማለት ነው እንደምታዩት እዚህ ጋር አውትፑቱ ላይ comparison operators are also called relational operators. What is the output of this code? Print 7 not equal to 8 ስለዚህ ምንድነው የሚሆነው true. Greater than and smaller than operators can also be used to compare strings lexicographically or the alphabetical order of words is based on the alphabetical order of their component letters. በአልፋቤትም እንትን ማድረግ እንችላለን ኦርደር ማድረግ እንችላለን ለምሳሌ ኤ ቢ ሲ ዲ ያለን ነው አልፋቤት እንትን የምናደርገው ኤ ከቢ ያንሳል ምናምን ብሎ ነው እንትን የሚያደርገው በኦርደር የሚያስቀምጠው ኤ ከፊት ስላለ ያንሳል ለምሳሌ ይሄን ረንስ አድርገው ኤ ግሬተር ዛን ቢ ፎልስ ነው የሚላችሁ ምክንያቱም ኤ ሌስ ዛን ቢ ነው በአልፋቤቲካል ኦርደር ስናስቀምጠው ማለት ነው በአልፋቤቲክ ኦርደር ከፊት የሚመጡት ጀስት ያንሳሉ ለምሳሌ እዚህ ጋር ሲም ባረገው እና ረንስ አድርግ ትሩ ነው የምታገኙት ምክንያቱም ሲ ኢዝ ግሬተር ዛን ቢ ስለሆነ በአልፋቤቲክ ኦርደር ሁለተኛው ቦብ እና ዴቭ ይላል ፎልስ ነው ምክንያቱም ዴቭ ስለሚበልጥ እንዲህ ካረኩት ደግሞ ትሩ ይሆናል ምክንያቱም አሁን ዲ ኢግኖር ትሆናለች ማለት ነው ምክንያቱም ተመሳሳይ ነው በሁለቱም በኩል ያለው እና ሁለተኛው ፊደል ነው የሚታየው ሁለተኛው ፊደል ደግሞ ኦ ከኤ ይበልጣል አይደል ከኤ በኋላ ስለሚመጣ ኦ ይበልጣል ስለዚህ ዲኦቢ ግሬተር ዛን ዴቭ የምንለው ትሩ ይሆናል ማለት ነው What is the output of this code? Print hey less than hi ምናምን ይላል እሺ ኤ ትሩ ነው ወይስ ፎልስ ነው ኤ ኤች ተመሳሳይ ስለሆነ ኢ ነው የምታዩት ኢ ከኤ ይበልጣል እዚህ ግን ያንሳል ነው የሚለው ስለዚህ ፎልስ ነው ማለት ነው The true and false Boolean values can be represented as integers 1 and 0 በኢንቲጀር መቀየር እንችላለን just like እዚህ ላይ እንደምታዩት ረንስ ታረጉት አንድ ነው የሚሰጠው አንድ ማለት በሎጂክ ቋንቋ ምንድነው ትሩ ነው ዜሮ ደግሞ ፎልስ ነው ስለዚህ ወደ ኢንቲጀር መቀየር እንችላለን ኤም ባጠፋው print x ብቻ ብል የምታገኙት just ፊደል ነው ትሩ የሚል እንትን ነው ወርድ ነው የምታገኙት ግን ወደ ኢንቲጀር መቀየር ትችላላችሁ የቀደሙን ሲንታክስ በመከተል Which of the following represents the Boolean value false? False represent የሚያደርገው 0 ነው If statements. One thing you can do with Booleans is use if statements to run code based on a certain condition. Say if the Boolean evaluates to true. An if statement looks like this. If ትላላችሁ condition ከዛ colon ትጠቀማላችሁ just syntaxን በደንብ ይዩት ከዛ conditionን ምናምን ከጻፋችሁ በኋላ ስቴትመንቱን ትጽፋላችሁ ማለት ነው በኢፍ ኮንዲሽን ወይም ኤ ኮንዲሽኑ ትሩ ከሆነ ነው ኤክስኪዩት የሚሆነው ከኢፍ ስር ያለው የምትጽፉት ስቴትመንት ወይም ፕሪንት የምታደርጉት ማለት ነው ኤክስኪዩት የሚሆነው የኢፍ ትሩ ከሆነ ነው ኮንዲሽኑ ትሩ ከሆነ ነው The if statement is used to run code in case the condition evaluates to true If statements Python uses indentation or that empty space as the beginning of a line to delimit blocks of code. indentation ምንለው የሆነ ገፋ አርገን ስንጽፍ እና ያለን ምን እንደሚመስል እና ብቻ ገባ አርገን ስንጽፍ ነው እና if statement ስንጽፍ እንደዛ ማድረግ አለብን ከjust statementውን ስንጽፍ ማለት ነው Depending on program's logic indentation can be mandatory
the statements in if should be indented እሺ እናያለን what part of an if statement should be indented the statements we seen it here's an example if statement in action እሺ ኮዱን ስናየው x equal to 42 አለን if x is greater than 5 print x is greater than 5 እና እንደምታዩት indented ሆኖ ነው የተጻፈው if ካለ በኋላ print የሚለው ወደ ውስጥ ገባ ብሎ ነው የሚጻፈው ስቴትመንቱ ማለት ነው እና indentation የሚባለው እንደዚህ ነው ሶ አሁን እዚህ ጋር ረንስ አድርጎ ምንድነው happen የሚያደርገው x አችን 42 ነው አይደል ላይ የተሰጠን x equal to 42 if x greater than 5 ይሄ ትሩ ነው ኮንዲሽናችን ነው ይሄ x greater than 5 if ብለን የምንጽፈው ኮንዲሽን ነው ስለዚህ ትሩ ነው 42 ከ5 ይበልጣል ከዛ ያ ኮንዲሽን ትሩ ከሆነ print x is greater than 5 የሚል ቴክስት እንዲወጣላችሁ ነው የተፈለገውና ረንስ ታደርጉት x is greater than 5 የሚል ቴክስት ታገኛላችሁ because it is true አይደል ስለዚህ እንደዚህ ነው if condition የሚሰራው since the condition of if statement is true the program outputs x is greater than 5 የሚለውን output ያደርግላችኋል what is the output of this code spam equal to 7 አለ if spam greater than 5 print 5 true ነው የመጀመሪያው ኮንዲሽን spam 7 ነው if spam greater than 5 ይሄ true ነው ኮንዲሽኑ print 5 ስለዚህ አምስትን print ያደርግልናል ሁለተኛው ደግሞ if spam greater than 8 ይሄ false ነው greater than 8 አይደለም ስፓማችን 7 ነው አይደል ስለዚህ ይሄኛውን print አያደርግልንም ምክንያቱም ኮንዲሽኑ false ስለሆነ print የሚያደርግልን 5 የሚለውን ወርድ ነው ማለት ነው the colon at the end of the expression in the if statement is important so do not leave it out na colon እዚህ ጋር የምታዩት colon አለ if age greater than 18 ብሎ colon ያስቀምጣል እና ያችን እንዳትረሱ indent ማድረግ እንዳትረሱ በቃ ያ ነው fill in the blanks to create a valid if statement እሺ x equal to 8 አለን y equal to 42 አለን ከዛ if x is greater than y ከዛ colon print x is greater than y ይሄኛው እንትን አይደለማ false ነው ኮንዲሽኑ x greater than y አይደለም ስለዚህ print አያደርግላችሁም ግን valid ነው እንትኑ ኮዳችን sometimes we will have to perform more complex checks but there is no problem because if statements can be nested one inside the other እዚህ ጋር እንደምታዩት አንዱ በሌላው ውስጥ መጻፍ ይችላል if statement num equal to 12 አለን 12 ቁጥር አለን if num greater than 5 ነማችን ከ12 ከ5 የሚበልጥ ከሆነ print bigger than 5 ይሄን ወርድ print ያደርግልናል if num less than or equal to 47 ከ47 የሚያንስና ወይም እኩል የሚሆን ከሆነ print between 5 and 47 እዚህ ጋር እንደምታዩት ሁለቱም ኮድ ትክክል ናቸው 12 ከ47 ያንሳል ወይም እኩል ይሆናል አይደል ደግሞ ከ5 greater than ስለዚህ ሁለቱንም ኮድ ነው ዲስፕሌይ የሚያደርግላችሁ ኮንዲሽኑ የሁለቱም ትሩ ስለሆነ እሺ የኛውን greater than ባረገውስ የላይኛውን ብቻ ነው የምታዩት ምክንያቱም ትክክለኛው የላይኛው ኮንዲሽን ብቻ ስለሆነ indentation is used to define the level of nesting just indentationንም እያያችሁ እንዴት እንደሚጽፍ እንደዛ ካላረጋችሁ ኮዱ just ኤረር እንዳለ ይነግራችኋል indent ካላረጋችሁ በስርዓት what is the output of this code num equal to 7 if num greater than 3 print 3 ነማችን 7 ነው ስለዚህ greater than 3 ከሆነ print 3 ይለናል እሺ
if num less than 5 print 5 ይሄ ፎልስ ነው ስለዚህ ከዚህኛው በኋላ የሚመጣው የትኛውም ኮድ ፎልስ ነው የሚሆነው if num equal to 7 print 7 የሚለው ትክክል ነው ግን መሃል ላይ ያለው ስላፈረሰው ከዚህ በኋላ የምንጽፈው ነገር ረን አያደርግልንም ግን እዚህ ጋር greater than 5 ብንል ሁሉንም ሶስቱንም ኮድ ነበር የሚጽፍልን 3ን 5ን 7ን ይጽፍልናል ምን ካረግን if num greater than 5 ካረግን less than 5 የሚለው እና የዚህኛው መልስ ግን 3 ነው ምክንያቱም ከላይ ያለው ትሩ ስለሆነ የመጨረሻውም ትሩ ነው ግን just የመሃልኛው እንትን ስላደረገው ረን አያደርገውም ዲስፕሌይ ያደርግላችሁ የመሃልኛው ኮንዲሽን ፎልስ ስለሆነ time to practice code coach write a program that checks if the water is boiling take the integer temperature in Celsius as input and output boiling if the temperature is above or equal to 100 ምንድነው የሚለን ቴምፕሬቸሩ ከ100 ዲግሪ ሴንቲግሬድ የሚበልጥ ከሆነ ቦይሊንግ የሚለውን ቴክስት እንድናወጣ ነው የፈለገው ለምሳሌ እዚህ ጋር ሳምፕል ኢንፑት አለ 105 ስናስገባ ሳምፕል አውትፑት ቦይሊንግ የሚል ቴክስት ይወጣል ማለት ነው ስለዚህ እንስራው ኮዱን ሶ ቴምፕሬቸር ተሰጥቶናል በኢንቲጀር ነው if temp greater than or equal to ከ100 ጋር የሚበልጥ ወይም እኩል የሚሆን ከሆነ ከዛ ኮለን ታስገባለ ምን ያርግልን print boiling ይሄን ቴክስት እንዲያወጣልን ነው ፈልገው and indentation እንዳትረሱ ራንስ አረገው እና 76 ሲያስገባ ነው አውትፑት የለንም 132 ሲያስገባ ቦይሊንግ ከ100 እና ከዛ በላይ የሆነ ቁጥር ሲያስገባ ዩዘሩ just ቦይሊንግ የሚል ቴክስት ያወጣለታል what is the output of this code x equal to ያለ string ነው if x less than c ከዛ ምንድነው አውትፑት የሚያደርግልን x equal to x plus b የሚል ቴክስት ዲስፕሌይ እንዲያደርግ ነው የተፈለገው እሺ ወደ ኮንዲሽኑ እንመለስ if x less than c ማለት ምን ማለት ነው ቀደም በአልፋቤት እንትን ስናስቀምጥ ቀድሞ የሚመጣው በአልፋቤቲካል ኦርደር ቀድሞ የሚመጣው ትንሹ ነው ብለን አይደል እንትን ያልነው ስለዚህ ኮንዲሽኑ ትሩ ነው x ስንት ነው a ነው a less than c ይሄኛው ትሩ ኮንዲሽናችን ትሩ ነው ስለዚህ ስቴትመንቱ ኤክስኪዩት ይሆናል x plus equal to b ማለት x equal to x plus b ነው x ደግሞ a ነው plus b ማለት a b ኤክስኪዩት ይሆናል ማለት ነው just concatenation ስለ እንዴ ኮንካትኔት ማድረግ እንደምንችል አይተን ነበር በስትሪንግ ላይ እሱ ነገር ይሄንን ኮድ ካልተረዳችሁ ስለ ኮንካትኔሽን የተሰራ ቪዲዮ አለ እሱን ቀድማችሁ ብታዩ ቪዲዮቹን አትዝለሉ ሶሎ ለርን ላይ ደግሞ ፕራክቲስ አድርጉ በጣም ስቴፕ ከዘለላችሁ ስለማይሆን ማለት ነው ሁለተኛው ኮንዲሽን ምንድነው if x greater than ab ይሄኛውን ፕሪንት እንደሚያደርግ እናውቃለን ምክንያቱም ኮንዲሽኑ ትሩ ስለሆነ ሁለተኛው ኮንዲሽን ዝም ብለን እንየው if x greater than z a greater than z a greater than z አይደለም በአልፋቤቲክ ኦርደር a ከፊት ስለሚመጣ ትልቅ አይሆንም ስለዚህ ይሄኛውን ኮንዲሽን እንተዋለን ይሄኛውን if ስቴትመንት ማለት ነው ምክንያቱም ኮንዲሽኑ ትሩ አይደለም ስለዚህ ab ነው ዲስፕሌይ የሚሆነው ማለት ነው else statements the else statement can be used to run some statements when the condition of the if statement is false if ውስጥ ያለው false ከሆነ just else ነው print የሚሆነው ይሄን ኮርስ ተመልከቱ x equal to 4 አላችሁ
እና if x equal to 5 print yes ይሄ ኮንዲሽን ትክክል አይደለማ x ከ5 ጋር እኩል አይደለም x 4 ነው 4 ከ5 ጋር እኩል አይደለም ስለዚህ yes የሚል ቴክስት ፕሪንት አይሆንም else print no ስለዚህ የኤልዝ ነው ማለት ነው ፕሪንት የሚሆነው if ውስጥ ያለው ኮንዲሽን እንትን ካልሆነ ትክክል ካልሆነ የኤልዝ ፕሪንት ይሆናል what is the result of this code if 1 plus 1 equal to 2 ኮንዲሽኑ ትክክል ነው if 2 times 2 equal to 8 ይሄኛው ትክክል አይደለም print if ይላችኋል ይሄ nested if ነው የሚባለው እና ሁለተኛው if ውስጥ ያለው ስቴትመንት ኮንዲሽን ትሩ አይደለም 2 ጊዜ 2 4 ነው 4 ከ8 ጋር እኩል አይደለም print if የሚል ቴክስት ስለዚህ አንጠብቅም ማለት ነው if የሚል ወርድ አንጠብቅም else ውስጥ ያለውን ነው እንትን ምንለው ስለዚህ print else የሚለው ዲስፕሌይ ይሆናል ስለዚህ else ነው as with if statement the code inside the block needs to be indented ኮዱን just indented ሆኖ ነው የሚጻፈው ወደፊት እናያለን the colon at the end of else keyword is important do not leave it out fill in the blanks to create a valid if else statement grade 87 ነው ስለዚህ እዚህ ጋር ምን እንበለው if grade greater than or equal 7 ከዛ ኮለን print passed ከ75 የሚበልጥ ከሆነ passed የሚል ቴክስት እንዲያገኝ ነው ዩዘሩ else ካልሆነ failed ከ75 በታች ከሆነ failed ይሆናል ማለት ነው every if condition block can have only one else statement so for us to make multiple checks we need to chain if and else statements for example the following program checks and outputs the num variables value as text እሺ ነው num 3 አስገባ ከዛ if num equal to 1 print 1 else ውስጥ ሌላ if num equal to 2 print 2 ያ ካልሆነ ደግሞ ብሎ ምንድነው else አለው else if num equal to 3 print 3 እነዛ ሁሉ ኮንዲሽኖች ደግሞ ካልሆኑ else print something else ለምሳሌ ራንስ አረጋው print 3 ነው የሚለው ምክንያቱም num 3 ከሆነ 3 print እንዲያደርግ ነግረነዋል እሺ እዚህ ጋር 4 ልበለው እና ራንስ አረጋው something else ምክንያቱም እዚህ ውስጥ ያለው ኮንዲሽን አያሟላም ትክክል አይደለም 4 ከሆነ 4ን ዲስፕሌይ አድርጌ የሚል ቴክስት የለም ወይም እዚህ ጋር ከኮንዲሽኖቹ ጋር የሚመሳሰል ነገር ስለሌለ else ውስጥ ያለው ስቴትመንት print ይሆናል ማለት ነው indentation determines which if else statement the code block belongs to ኢንደንቴሽኖቹ ላይ ፎከስ አድርጉ እንዴት እየጻፈ እንደሆነ በደንቢው fill in the blanks to compare the variables and output the corresponding text so if colon else colon ይሄ valid ነው elif statement that means else if statement ነው just ስናሳጥረው ጊዜ ነው ቀደም else if እያልን ነበር ብዙ ኮድ ይጻፍ ነው እዚህ ጋር እንደምታዩት else እንልና ከዛ else ስር if እያልን ነበር ብዙ ስንጽፍ የነበረው እና በዚህች ማሳጠር እንችላለን elif በመጥለዋ ወርድ ብቻ ማለት ነው ተመሳሳይ ነገር ነው happen የሚያደርገው ቀደም ስሪ ነበር አሁንም ስሪ እና ዩት አይከብድም a shorter option for else if elif and as you can see in the previous example a series of if elif statements can have final else block which is called if none of the if or elif expression is true መጨረሻ ላይ else የሚለው ስቴትመንት ነበር ስንሰራ እዚህ ጋር አስዋለ እና እሱ happen ወይም execute የሚሆነው መች ነው
if ውስጥና elif ውስጥ ያለው ኮንዲሽን ትሩ ካልሆነ ነው የኤልዝ ስቴትመንት ዲስፕሌይ የሚሆነው 8 ነው እዚህ ጋር ነማችን እና እዚህ if እና elif ውስጥ ያሉት ሁሉም ኮንዲሽኖች አያሟሉም ወይም ትክክል አይደሉም ስለዚህ ኤልዝ ውስጥ ያለው ፕሪንት ይሆናል something else የሚል ቴክስት ታገኛላችሁ fill in the blanks to create valid code that checks the sign of the num variable the sign of the num variable if እንበል if num less than 0 print negative elif num greater than 0 print positive else print 0 coach write a program to control entrance to a club only people who are 18 or older are allowed to enter the club your program takes the age of the person who tries to enter and outputs allowed if they are allowed to enter the club that means they are greater than 18 and sorry if they are younger than allowed age ለምሳሌ ሳምፕል ኢንፑት ወሰድና 24ን ኤጅ 24 ስንከት allowed ይለናል ምክንያቱም ኤጅ 24 is greater than 18 ስለዚህ ያን ኮድ ነው የምንሰራው ስለዚህ ኤጅ ዩዘሩ ያስገባል so if age greater than or equal to 18 ከዛ ኮለን ምን ፕሪንት ያርግልን print allowed else colon print sorry run እናርገው 42 ሲያስገባ allowed ይላል 11 ሲያስገባ sorry ስለዚህ ከ18 በታች ከሆነ sorry ነው የሚለው በላይ ከሆነ allowed what is the output of this code x equals 10 y equals 20 if x greater than y a condition true ነው x greater than y ማለት 10 greater than 20 ነው ይሄ ኮንዲሽኑ true አይደለም ስለዚህ ከአንዳንድ ወዴት ነው የምንሄደው ወደ else ስቴትመንት ምክንያቱም የኛው ኮንዲሽን true ስላልሆነ else ውስጥ ያለው ምንድነው print else ውስጥ ያለው ስቴትመንት ኤክስኪዩት የሚሆነው just if ውስጥ ያለው false ከሆነ ነው ስለዚህ if ውስጥ ያለው false ነው ቀጥታ ወዴት ነው የምንሄደው ወደ else ነው print y minus x y minus x ደግሞ ስንት ነው 20 ሲቀነስ 10 that means 10 Boolean logic now it's time to level up our booleans with some operators which allows us to combine multiple conditions let's start with the AND operator it is true if both condition evaluates to true እና ታውቃላችሁ AND በሎጂክ ቋንቋ ሁለቱም ስቴትመንቶች ትሩ ከሆኑ ሁለቱም ኮንዲሽኖች ትሩ ከሆኑ ነው else I mean AND ትሩ የሚሆነው or ደግሞ just ከሁለት አንዱ ትሩ ቢሆን እንኳን ትሩ ይሆናል ሁለቱም ትሩ ከሆነም ትሩ ይሆናል or statement ወይም or operator እና የኤንዱን ስናይ እዚህ ጋር ናርን ላርገው አንደኛው ላይን print 1 just compare እያደረገ ነው equal to 1 ይሄ ትሩ ነው and 2 equal to 2 ይሄም ትሩ ነው ስለዚህ true and true በኤንድ ትሩ ነው ሁለተኛው ሶስተኛው ላይን ደግሞ print 1 equal to 1 ይላል ይሄ ትሩ ነው ግን ኤንድ ብሎ 2 equal to 3 ይላል ይሄ false ነው ስለዚህ true and false በኤንድ ጊዜ false ነው የግድ true and true መሆን አለበት true ኮንዲሽን ለማግኘት በኤንድ ጊዜ ማለት ነው
what is the result of this code? If 1 equal to 1 and 2 plus 2 greater than 3 ሁለቱም ኮንዲሽን ትሩ ነው አይደል? ፕሪንት ትሩ። ስለዚህ if ውስጥ ያለው ኮንዲሽን ትሩ ከሆነ የኢፍ ስቴትመንት ኤክስኪዩት ይሆናል። ስለዚህ ትሩ ኤክስኪዩት ይሆናል። ወደ ኤልዝ አንሄድም ማለት ነው። now onto the or operator. The or operator is true if either or both of its conditions are true and false if both conditions are false. false የሚሆነው ሁለቱም ኮንዲሽን false ሲሆን ብቻ ነው። ኮዱን ስናይ እዚህ ጋር ኤንድ ራን ላድርገው። የመጀመሪያው ትሩ ነው ኮንዲሽኑ ሁለቱም ትሩ ነው። ሶስተኛው ላይን ላይ ያለው ደግሞ ምንድነው? ፕሪንት 1 equal to 1 or 2 equal to 3 ነው። አንደኛው ትሩ ነው፣ ሁለተኛው ፎልስ ነው። ትሩ ኦር ፎልስ ግን ትሩ ስለሆነ ትሩን ኤክስኪዩት ያደርጋል። እሺ የመጨረሻው ደግሞ ፎልስ የሆነበት ምክንያት ሁለቱም በኩል ያሉት ፎልስ ስለሆኑ ነው። 2 less than 1 ፎልስ ነው። 2 is greater than 1 አይደል? or 3 greater than 6 ይሄም ፎልስ ነው። ስለዚህ ሁለቱም ፎልስ እስከሆነ ድረስ ፎልስ ነው ኤክስኪዩት የሚያደርገው። fill in the blanks to print welcome if any of the conditions are true. any ከሆነ or ነው print welcome. as you can see beside values you can also compare variables to form conditions. and let me run this. yes ይላል ምክንያቱም age limit height ሰጠ መጀመሪያ። ከዛ if age greater than limit and height greater than 180 ሁለቱም ኮንዲሽን ትሩ ነው አይደለ? age greater than limit ነው። ሊሚቱ 18 ነው እና ኤጁ 24 ነው። 24 ደግሞ ከ18 ይበልጣል። and second condition height greater than 180 heighቱ 191 ነው and that is greater than 180 ስለሆነ ሁለቱም ኮንዲሽን ትሩ ስለሆነ if statement execute ይሆናል ማለት ነው። yes የሚለው ቴክስት execute ይሆናል። fill in the blanks to output closed if the hour variable is larger than 20 or if the day variable is equal to Sunday. ስለዚህ hour greater than 20 or day equal to Sunday ከሆነ closed. Boolean not. Finally the not operator works a little differently. Not takes just one argument and inverts it. The result of not true is false and not false goes to true. not ሲሆን ያው true ከሆነ false ነው፣ false ከሆነ true ነው የሚያደርገው። ይሄን ኮድ ስታዩ print not 1 equal to 1 ይላል። 1 equal to 1 actually true ነው ግን not የሚል ኦፕሬተር ከፊት ስላለ false ነው ኤክስኪዩት የሚሆነው። ሶስተኛው ላይን ላይ ያለው ኮድ ደግሞ ምንድነው የሚለው? print not 1 greater than 7 1 is less than 7 አይደል? 1 greater than 7 የሚለው false ነው ግን not ስላለ true ይሆናል። ስለዚህ የመጀመሪያው false ሁለተኛው true ነው የምታገኙት። just ተቃራኒው ነው የሚሰራው not። what is the result of this code? if not true print 1 not true ማለት if ውስጥ ያለው ኮንዲሽን false ከሆነ that means አይሰራም። አሁን ይሄኛውን እንተዋለን። if statement execute እንዲሆን የግድ ኮንዲሽኑ true መሆን አለበት። እዚህኛው ግን not true ብሎ false አድርገው። ስለዚህ print 1 ዲስፕሌይ አይሆንም ማለት ነው። elif not 1 plus 1 equal to 3 ይሄኛው true ነው። else if not 2 equal to 3 ነው የሚለው አይደል? 2 equal to 3 false ነው። not ስላለ true ይሄኛው ኮንዲሽን true ነው። print 2 ስለዚህ ከአንዳንድ 2 ነው ማለት ነው print የሚሆነው። ወደ else ሳንሄድ you can chain multiple conditional
statements in an if statement using the Boolean operator. Boolean operator she country አለን US age 42 if country equal to US or country equal to GB ሚል ነገር የለም ግን በኦር ስለሆነ true ነው የሚሆነው ይሄኛው condition because country equal to US የሚል ነገር ስላለ እና እዚህኛው ላይ እዚህ ከላይ ስታዩ country US የሚል ነገር አለን ስለዚህ በኦር ስላገናኛቸው true ነው የሚሆነው and ይልና የመጀመሪያው ኮንዲሽን true ብላችሁ ያዙ አጠቃላይ US እና GB የሚለው ማለት ነው and age greater than 0 and age less than 100 age greater than 0 ነው ልክ ነው 42 ነው age less than 100 ይሄኛውም true ነው ስለዚህ true and true በኤንድ ነው የተገናኘው just በብራኬት ስለተገናኘ true and true ምን ይሆናል true ነው ኮንዲሽኑ ስለዚህ cool የሚል ቴክስት ይሰጣችኋል ኮንዲሽኑ true እስከሆነ ድረስ What is the result of this condition? When hour equal to 9, day equal to 23, hour greater than 12 and day less than or equal to 15. እሺ እዚህ ጋር ምንድነው false ነው hour greater than 12 አይደለም 9 ነው ሰዓታችን 9 ነው greater than 12 አይደለም and day less than or equal to 15 less than or equal to በኤንድ ስለተገናኘ ከአንዱ ፎልስ ከሆነ ሌላ መፈለግ የለብንም ፎልስ ነው ኮንዲሽኑ የሚሆነው ኦር ይልና በሌላ ብራኬት ደግሞ hour less than 10 ይላል 9 less than 10 ነው ስለዚህ ይሄኛው true ነው true or false ደግሞ true ነው በኦር ሲገናኝ Python's order of operations is the same as that of normal mathematics parenthesis first then exponentiation then multiplication or division and then addition subtract just the body mass ማለት What is the result of the following operation 1 plus 1 times 3 1 times 3 execute first መጀመሪያ execute ይሆናል ከዛ በኋላ ከአንድ ጋር ትደምራላችሁ ማለት ነው ስለዚህ 3 ጊዜ ይደመር 1 4 Time to practice code coach Here are the age groups you need to handle. Child አለ teen adult. Child ከ0 እስከ 11 ነው teen ከ12 እስከ 17 adult ከ18 እስከ 64 እና 42 ካስገባን adult ነው የሚሰጠው because 42 በ18 እና በ64 መሃል ስላለ እና እንዲህ አይነት እንትን ነው ፕሮግራም ነው የምንጽፈው እሺ ኤጅ አለን ኤጅ ኢንቲጀር ነው ጀስት ዩዘሩ ነው የሚያስገባው ኢፍ የሚያስገባው እንትን ኤጅ greater than or equal to 0 and less than or equal to age less than or equal to 11 እስኪ ኮዱን 0 to 11 ለከናን ኮለን እናርግና ፕሪንት ኢንደንት ማድረግ እንዳትረሱ ፕሪንት child የሚል ቴክስት እናገኛለን actually equal to ላጥፋላችሁ greater than equal to 0 ማለት ያልተወለደ እንደማለት ነው በኢንቲጀር ስለሆነ ወራቱ አይቆጠሩም እና ነው ወደፊት አድርጌው ነበር elif age greater than or equal to 12 and age less than or equal to I think 17 ነው ከዛም ደም ፕሪንት የሚያደርግልን print 10 የሚል ቴክስት እናገኛለን ከዛ elif
እንልና በ18 እና በ64 መሃል ያለ ከሆነ age greater than or equal to 18 and age less than or equal to 64 print ያርግልን adult ሺራንስ አርገው 15 ያስገባ ቲን ይላል 19 adult what is output of this code print 2 times 2 plus 2 4 ሲደመር 2 6 while loops allow you to repeat a block of code multiple times. For example, let's say we want to process multiple user inputs so that each time the user inputs something, the same block of code needs to be executed. ምን እስኪሆን ነው ኤክስኪዩት የሚሆነው ኮንዲሽኑ ትክክል እስከሆነ ድረስ እና ሉፕ ተደጋጋሚ ነገር ለመጻፍ ኢተሬት ለማድረግ ነው የሚጠቅመው a code block belonging to a statement such as if or else needs to be indented. Here is a while loop containing a variable that counts up from 1 to 5 at which point the loop terminates. እሺ ኮዱንኒ I equal to 1 አለ while I less than or equal to 5 print I የጨማ ኢንክሪመንት ያርገ ነው የሚሄደው I equal to I plus 1 እና ምንድነው እንትን የሚያርግል ፕሪንት የሚያርግላችሁ 1 2 3 4 5 ከ1 እስከ 5 ፕሪንት ያርግላችኋል ከዛ finished የሚል ቴክስት ታገኛላችሁ I ከአንድ እንደሚጀምር እዛ ላይ ነግረን ነው የተነሳ ነው while I less than or equal to 5 ከ5 እንደሚያንስ ነገር ነው ከአንድ እንደሚጀምር ነገር ነው ከዛ ኢንክሪመንት አንድ እየጨመረ እንዲሄድ ነገር ነው ከዛ በቃ ፕሪንት ያደርግልናል ማለት ነው እዚህ ጋር 50 ረንስ አድርገው እስከ 50 ፕሪንት ያደርግልኛል ከዛ መጨረሻ ላይ finished የሚል ቴክስት ታያላችሁ ማለት ነው so the loop will execute the print statement 5 times 5 ጊዜ ነው ፕሪንት የሚያደርገው ከ1 እስከ 5 how many numbers will the following code output ከ1 ነው የሚጀምረው I equal to 1 while I less than or equal to 5 እሺ less than or equal to ነው እያለ ያለው 5ንም ኢንክሉድ ያደርጋል print I ከ1 እስከ 5 ስለዚህ 5 ነው ይሄ ቀደም ያየነው ራሱ ነው the statements inside the while loop need to be indented similar to if statement indented መሆን አለበት አያችሁ ከwhile ገባ ብሎ መጻፍ አለበት ፕሪንት ብለን የምንጽፈው ስቴትመንት ማለት ነው rearrange the code to create a loop that output the numbers 10 to 0 ከ10 ወደ 0 ይሄ just decrement እያደረገ ነው የሚሄደው ይሄንን መጨረሻ ላይ አድርገው x ከ10 ነው የሚጀምረው while x greater than 0 x greater than 0 ነው ከ10 ነው የሚጀምረው ዲክሪመንት እያደረገ ነው የሚሄደው 10ን ኢንክሉድ ያደርጋል 9 8 ምናምን እያለ እስከ 0 the code in the body of a while loop is executed repeatedly while the condition is true condition true እስከሆነ ድረስ execute ይሆናል በተደጋጋሚ this is called iteration here runs አድርገው ምን happen ያደርጋል 55 just add ነው እያደረገ ያለው እዚህ ጋር sum equal to 0 አለ sum equal to 0 ያለው ምክንያት እዚህ ጋር sum plus or equal to
x ማለት sum equal to sum plus x ማለት ነው እና sum equal to sum plus x ከሆነ ደግሞ ሌላ ቁጥር ከሰጠነው ለሰም just ትክክል ቫልዩ አይመጣም እና 0 plus x ስናደርግ ግን just 0 ማለት በምንም ላይ ብደምር ኢፌክት ስለሌለው ጣጣ የለውም እና ለዛ ነው sum equal to 0 ያልነው ከዛ x equal to 10 አለ ከ10 ነው የሚጀምረው while x greater than 0 0ን ኢንክሉድ አያደርግም በዚህ ጊዜ greater than እያለ ስለሆነ sum plus equal to x ከዛ ዲክሪመንት እያደረገ ይሄዳል that means እንዴት ነው የሚደምረው 10 ሲደመር 9 ሲደመር 8 እያለ እስከ 1 ይደምራል that means የዛ አውትፑት 55 ነው ማለት ነው እሺ የመጀመሪያ 100 ኤሌመንቶችን ወይም 100 ነምበሮችን እንዲደምር ከፈለግንስ 50 50 እናገኛለን እንትን ላይ ታውቁ ይሆናል ማስ 12ኛ ክፍል ፍሬድሪች ጋውስ የሚባል ሰውዬ ከአንድ እስከ 100 ደምር ተብሎ just በቀላሉ የሆነች ፎርሙላ የሰራው ነገር አለና ሲኩዌንስ ላይ እና ሲምፕል አድርጎ ነበር የሰራው ይሄኛው ግን ከሱም በጣም ሲምፕል ነው እንደምታዩት just የአምስት ላይን የአምስት ነው የስድስት ላይን ኮድ ስራ ነው ሉፕ ስለሆነ በራሱ እየቀነሰ 100 ሲደመር 99 ሲደመር 98 እያለ ሙሉ ይደምርላችኋል ማለት ነው ሉፖች በጣም ይጠቅማሉ ብዙ ቦታ ላይ How many numbers does this code print? I equal to 3 while I greater than or equal to 0 print I እሺ ዲክሪመንት እያደረገ ነው የሚሄደው 3ን ኢንክሉድ ያደርጋል 3 2 1 0 ስለዚህ 4 ነው አጠቃላይ You can also use other statements such as if statements in loops This is especially useful in things like game where you might need to loop through the numbers of players' action and add or remove points to the player's score. Now loopዎች if statementዎች ሁሉ ይጠቅማሉ ብዙ ቦታ ላይና just practice more. እዚህም እንደሚለው x equal to 1 ተሰጠ while x less than 10 if ኤክስን ለሁለት ስታካፍል ሪማይንደሩ 0 ከሆነ that means even ከሆነ ነምበሩ print string x just ኢንቲጀሩን string አደረገ ነምበሩን string ያደርግና that string is even ይላል else print string x is odd ስለዚህ ምንድነው አንድ is odd ሁለት is even just even እና odd እንደሆነ እየነገረ ነው if ውስጥ ያለው ኮንዲሽን ትክክል ከሆነ ይሄኛው በኢፍ ስቴትመንት ስር ያለው ኤክስኪዩት ይሆናል ቀደም እንዳየነው A string x is used to convert the number x to a string so that it can be used for concatenation just string ከሆነ ሁለቱም አድ ማድረግ እንችላለን ያቺ ፕላስ ሲምቦል የምታዩት እዚህ string x plus ብሎ even ምናምን የሚለው ፕላስ ሲምቦል ኮንካትኔት ለማድረግ ነው የሚጠቅመው string concatenation አይተን ነበርና fill in the blanks to create a loop that increments the value of x by 2 and prints the even values ስለዚህ while x less than or equal to 20 ከዛ ኮለን print x ከዛ x ኢንክሪመንት የሚያደርገው በሁለት ነው ከ0 ጀምሮ 0 2 4 6 8 እያለ ይሄዳል If the condition of the while loop remains true the loop will run indefinitely causing an infinite loop infinite loop ነው የምታገኙት just true ከሆነ ለምሳሌ እዚህ ጋር የምታዩት ኮድ x equal to 8 ይላል while x greater than 3 print 8 ኮንዲሽኑ ልክ ነው while x greater than 3 ማለት x 8 ነው 8 greater than 3 ነው ስለዚህ true እስከሆነ ድረስ print x ስንል 8ን infinitely ነው just print የሚያደርግልን
does this code results in an infinite loop x equal to 1 while x equal to 1 print in the loop ምናምን ይላል። ስለዚህ yes ነው አይደል? while ስር ያለው ስቴትመንት ትክክል እስከሆነ ድረስ print that number እስካለን ሁሌ print ያደርጋል አያቆምም። code coach, you are given a program that outputs all the numbers from 0 to 10. Change the code to make it output only even numbers. Even numberoችን ብቻ እንዲሰጥ ነው የምንጽፈው አሁን ፕሮግራማችንን። ስለዚህ እንበልና x equal to ከዜሮ ነው ከአንድ ነው የሚጀምረው ከዜሮ አይደል? 0 while x less than or equal to 10 ከዛ ኮለን ታደርጋለህ if ኮንዲሽኑን ትጽፋለህ ማለት ነው። x% to equal to 0 that means even ከሆነ ኮለን እናድርግና print x ከዛ ኢንክሪመንት እንደሚያደርግ እንነግረዋለን x plus equal to 1 plus equal to 1 ሽንየው ኢቨን ነምበሮችን ኦኬ ዜሮም ጨምራለ ማጥፋት እንችላለን ግን just ኢቨን ነምበሮችን ብቻ ነው just ዲስፕሌይ የሚያደርግላችሁ። drag and drop to create a valid loop that outputs the numbers 5 to 1 ከ5 እስከ 1 ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው while x 5 ነው x greater than greater than ሳይሆን ከአንድ እያለ ስለሆነ greater than ብቻ የሚለውን እንጠቀማለን። print x ከዛ ዲክሪመንት እያደረገ እንዲሄድ ነው የምንፈልገው x minus equal to 1 break and continue to end a while loop prematurely we can use a break statement. just break statement ለማቆም ነው የምንጠቀመው while true print I ይላል እና ኮንሰፕቱን ልንገራችሁ break የሚባለው just ለማቆም ነው stop ለማድረግ ነው የሚጠቅመው ኮንዲሽኑ ከተሟላ continue ደግሞ just ለመቀጠል አንዳንድ ነገር እናያለን just እዚህኛው ላይ አንቆይም ብዙ how many numbers does this code print I equal to 5 while true print I decrement እያደረገ ነው የሚሄደው 5 4 3 ይልና if I less than or equal to 2 አቆም ነው የሚለው I ከሁለት ጋር እኩል ሲሆንና ሲያንስ አቆም ነው የሚለው ስለዚህ ሁለትንና ከሱ በታች ያለውን አይወስዱም 3 4 5ን ብቻ ነው የሚያደርገው ስለዚህ አጠቃላይ ነምበሩ 3 ነው። Here is one example use case of break. An infinite loop can be used to continuously take user input. For example, you are making a calculator and need to take numbers from a user to add together and stop when the user enters stop. stop የሚለውን ወርድ ሲያስገባ እንዲያቆም ከፈለክ just break የሚለውን ስቴትመንት መጠቀም ትችላለህ። fill in the blanks to break the loop after printing the number 5 ስለዚህ if ከ5 የሚበልጥ ከሆነ break እንዲያደርግ እንነግረዋለን። continue ደግሞ በተቃራኒ just ይቀጥላል ማለት ነው እና እዚህ ጋር skipping 3 ከi ጋር ከi equal to 3 ጋር እኩል ከሆነ 3ን skip እንዲያደርግ ነው የጠየቀው ከዛ በኋላ ደግሞ continue እንዲያደርግ እንዲቀጥል print ማድረግ እንዲቀጥል አያችሁ 1 2 ይልና i ከ3 ጋር እኩል ሲሆን skip 3 የሚል ቴክስት print ይሆናል ከዛ በኋላ ይቀጥላል 4 5 ኮንዲሽኑ ትሩ እስከሆነ ድረስ ማለት ነው።
Can you use a continue statement to stop infinite loop? No. An example use case of continue. An airline ticketing system needs to calculate the total cost for all tickets purchased. Tickets where children under the age of 3 are free. We can use the while loop to iterate through the list of passengers and calculate the total cost of their tickets. Here the continue statement can be used to skip the childrenዎችን ብቻ ወይም ህፃናትን ብቻ escape ለማድረግ continue መጠቀም እንችላለን። adult እየመረጥን ከዛ መሃል ላይ ህፃናት ካሉ ህፃናትን escape አድርገን እንደገና ለመቀጠል ሌላ adult ካለ እነሱን ብቻ just ticket ለማድረግ continue መጠቀም እንችላለን ማለት ነው። How many numbers will the following code output? እሺ I equal to 0 አለ while true increment ነው የሚያደርገው I if I equal to 2 continue I equal to 2 ከሆነ continue የሚል ስቴትመንት ይገባል I ከሁለት ጋር እኩል የሚሆን ከሆነ ከዛ continue ይላል አራትን ሶስትን እና አራትን ፕሪንት ያደርግልናል ከዛ አምስት ሲሆን ብሬክ ያደርጋል አምስትን ዲስፕሌይ ሳያደርግ ማለት ነው ስለዚህ አጠቃላይ I hope 4 ነው sorry እሺ I equal to 0 ከ0 ነው የሚጀምረው 0ን ፕሪንት ያደርጋል ከዛ አንድን ፕሪንት ያደርጋል ሁለትን ፕሪንት ሁለት ላይ ሲደርስ continue ይላል ከዛ ሶስትን እና አራትን ፕሪንት ያደርጋል ሶ የቱ ጋር ነው ሚስቴካችን I think ስህተቱ የኛ አይመስለንም ምክንያቱም እዚህ ጋር አራት ኮድ ነው ዲስፕሌይ የሚሆነው ግን እሱ 3 ነው እያለ ያለው ሬንጅ አለም 0ን ቀንሶት ይሁን ግን 0 ያው ኤክስኪዩት ይሆናል just ከ0 እንደሚጀምር ከነገር ነው ማለት ነው እንለፈው ለማንኛውም ኮድኮች you are making a ticketing system the price of a single ticket is $100 for children under 3 years of age the ticket is free your program needs to take the ages of 5 passengers as input and output the total price for their tickets ወደ 5 ፓሰንጀሮችን የሚወስድ ነው ኮድክ እና ከዛ በኋላ ኤጃቸው ከ3 በታች የሆኑት ካሉ እነሱን ፍሪ ያደርጋቸዋል ሌሎችን ግን ያስከፍላቸዋል ማለት ነው sorry ለምሳሌ እዚህ ጋር ሳምፕል ኢንፑት ላይ አይታችኋል 18 24 2 5 42 አስገባ 2 ከ3 የሚያንስ ነው እድሜ ነው ይሄ የምታዩት እና የሁለትን ይተዋል ፍሪ ነው ሁለት ስለዚህ እያንዳንዱ $100 የሚከፍሉ ከሆነ የአራቱ 400 ይሆናል አምስተኛው ጀስት ይቀራል ማለት ነው እና ኮዱን እንይ total equal to 0 አለ እሺ number of passenger x እንበል x equal to 0 ከዛ while x less than 5 ከአምስት ያንስ እንበልና ኮለን እሺ age equal to input እናድርገው age int input indent ማድረግ እየረሳን ነው እዚህ ወደፊት ተጋና and if age greater than 3 ከሆነ ምን ያርግልን total plus equal to 100 just 100 ብሩ ነው and x plus equal to 1 increment ያርግ እንዲሄድ ከዛ መጨረሻ ላይ print total የኛውን ከif ጋር እኩል እናርገው print total እሺ
ስለዚህ ያወጣልናል ኤጅ 20 32 ሁለት ከከተተ ሁለትን ያጠፋዋል። ከዛ የ20 እና የ32 ብቻ 200 ይሆናል። 100 ዶላር። which statement is used to stop the loop? የትኛው ነው? break። እና ይሄን ይመስላል ስለ ኮንትሮል ፍሎ ያየነው ቲቶር። እና መጨረሻ ላይ ሞጁል ኪውዝ እና እነዚህ ሞጁል ኪውዞች አሉ። ከዛ BMI ካልኩሌተር አለ እና እነሱን በራሳችሁ ሞክራቸው። ከከበዳችሁ ደግሞ ኮመንት ላይ አሳውቁኝ። ጀስት አብረን እናያለን። እና ከፊት ያለውን በደንብ ካያችሁ ቲቶሮቹን በደንብ ካያችሁ አይከብድም። ጥያቄዎቹ አይከብዱም፣ ቀላል ናቸው። እና አሁን እያየን ያለነው ፓይተን ፎር ቢጊነር ነው። እና ጀስት ይሄን ከጨረስን ወደ ኢንተርሚዲየት ከዛ ፓይተን ኮር እያለን ስለ ፓይተን ዴታ ሳይንስ ላይ ያለውን የፓይተንን ጥቅምም እናያለን። ቀጣይ ቪዲዮ የምሰራላችሁ ስለ ሊስት ነው። እሱም በቀጣዩ ቪዲዮ ነው የምናየው። ቴንክ ዩ